Nyuma y'uko abasirikare bahiritse ubutegetsi muri Niger, iki gihugu cyahise gifatirwa ibihano n'umuryango wa CEDEAO uhuriweho n'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika mu bijyanye n'ubukungu. Uyu munsi kuwa kabiri, abategetsi bo mu muryango w'abibumbye ONU bavuze ko ibihano byafatiwe Niger biri gukumira imfashanyo z'ubutabazi zirimo ibiribwa n'imiti, bityo bakaba basabiye Niger gusonerwa kandi ubusabe bukaba bwoherejwe mu muryango wa CEDEAO. Ni nyuma y'uko hari amakamyo menshi atwaye imfashanyo z'ibiribwa n'ibindi bikoresho by'ubutabazi yewe n'indege za ONU byose byahagaritswe. Ibi byose byakozwe ari nk'uburyo bwo gushyira igitutu ku basirikare bakoze kudeta ngo basubizeho Perezida Bazoum, ariko ibyo ntibabikozwa. Ahubwo abasirikare bikomye igihugu cy'Ubufaransa nacyo kigaragara nk'igifite ijambo rinini muri Niger, kugeza aho ambasaderi wabwo muri iki gihugu yirukanywe azira kuba yaranze kwitabira ubutumwa bwa minisitiri waho. Mu ijambo rye ubwo yabwiraga abadiplomate, Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yareruye avuga ko ambasaderi w'Ubufaransa azagumayo. Ahubwo Macron yatunze agatoki abandi baperezida b'ibihugu byo mu karere ka Sahel, abahamya kugira imbaraga nke yumvikanisha ko batari bakwiye kuba barebera ibibategereje nabo. Macron akomeje gukeza Perezida Bazoum wahiritswe ku butegetsi, akamushimira avuga ko kuva ku butegetsi atari ubushake bwe. Uko Ubufaransa budahwema kwerekana uruhande buhagazeho, ni nako abaturage bo muri Niger nabo badahwema kwerekana ko abasirikare ahubwo batinze kujya ku butegetsi. Igitangaje muri ibi ni uko abagaragara ku ruhande rw'abasirikare cyane biganjemo abagore n'abana bakiri bato. Niger ifite akamaro gakomeye nka kimwe mu bihugu bikungahaye cyane kuri uranium ku isi kandi ishakwa na buri wese. Uretse ibi, Niger ni ibirindiro by'ingabo z'Ubufaransa, Amerika n'izindi ngabo z'amahanga ziri gufasha kurwanya imitwe y'intagondwa z'abayisilamu mu karere. Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.